Assalamu alaikum. Aijja ekkán onoráre gura ekkán question goijjum, yíanor juab diba. Tóile onorá beci interesting video, yíangan first class fúniyo, yar bade onorá báfiyo saiyum e hotágan. Kiyán hoitó sailé, ekkán zagar mazé, ek thaimor mazé duwá maincóttun biyaram óiye. Toi duwá maincóttun biyaram óiye de éçe uggúa óilde gura fua, ar uggúa óilde bura manúic. Bura manúic eddúr boicíye, zaáñttu niki ba óittoror óuro faraiyé de héndilla manúic. Ar uggúa zibá gura fua, zibár boc niki 10ottún aré nise. Tóile e gura fuattún to e bura manúicottún ki óiye? Biyaram óiye. Tóile zehón biyaram óiye, hétokkónor mazé dhaktoror hañsé duní zonoré loigiyé. Tóile zehón dhaktoror hañsé duní zonoré loigiyé, héçe biyaram íinor ze biyaramgán óiye, hé biyaramgánor ocút asé de uggúa. Ocút íba zodi ki gura fuaye zodi hát dóile gura fua baser, zodi ki bura manúic háiye noile bura manúic baser. Kintu ocút asé de uggúa, ze honó ekzone hái fare, ocút íbar zoriya ze honó ekzon no. Tóile añáttu onoráre question en de hoilé, kiyán hoilé, ki ocút íba ki bura manúicoré hába foribó, náki gura fuaré hába foribó? Añár question óilde. Zodi ki onorá zodi uggúa buzonor manúic ói de hoilé, hámaká onorá hoiban de ki gura fuaré hába foribó. Hé, en to maincé hoitó sailé gura fuaré hába foribó no, kintu onorá zodi uggúa buzonor manúic ói de hoilé gura fuaré hába foribó. Kiyólla, en hoó de hoilé, óite fare bura manúic íba bura ói giyói, duniyair mazé za kessú goríbar accíl, za kessú hoibar accíl, háibar accíl, íbattú háiye ói giyói. Kintu zibá niki 10 bosóror nise gura fua óiye de asé, gura fua híba óite fare uggúa koumor lidar óit fare, óite fare uggúa injiniyar óit fare, óite fare uggúa mastor óit fare, óite fare uggúa moulovi óit fare. Bura manúic íba toi giyói te giyói. Kintu gura fuattú muúntu future bout kessú óibar asé. Tóile ei hísabe ze dabai goittó giyé íba só, zibá dhaktor asé íba só, beggúnottú priority diya foribó de hare, gura fuaré. Kiyólla, fua íba dhoóñr óiyore honó ekkán buniya ói de tákle. Tóile ehón ei yíanottú yían buzáito saidde onoráre, ziín niki zedún maincé ham goródde asé, Rohingyalla bóli ham goródde asé, nizor future olla bóli ham goródde asé, ziín murubbi ókkole ham goródde asé. Tóile cúdu onorá ham goríba bóli honó hotá no. Ei hísabe onoráttu fuain muúntu ki gorí ana foribó, tuli ana foribó, ki diyóre, mouka di diyóre. Tóile ei hísabe zeén niki dhaktor loddo, zibáye dabai goittó giyé, híbaye gura fuaré priority diyé, yíaye onorá ziín niki koumolla ham goródde asé, ziín niki lidari goródde asé, ítara ze lidar goittó íba tar uggúa lidar tulibálla cesta gorá foribó. Ziín niki gura fuain uçí aiyé de generation asé, iínoré priority diya foribó, giyói de íin ukkúnare, boc ói giyói de íin ukkúnare. Ei hísabe onorá, onorár koumolla, muúmar future olla, e dóronor gorí ham goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum.